Hello, JMC panin ah kong dawng hi. Tuni-in ah Pasian kammal kikupna nei ni in ah, Rom a lian 8 a neu 28na sungah kikup khawm ni uh hang. Rom a lian 8 a neu 28na sung bang ci hiam cih leh, ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sap, ama a it eite adingin na khempeuh a hoih lamin a piangsak hi ci-in i thei hi ci. Tuni-in ah bang hiam cih leh, ama deih banga a sem, ama deih banga a sem dingin ah Pasian in ah a pial eite ci hi. Ama deihna i cih ciang bang hiam cih leh, ama thu mah limtak gen ding, ciang gamtatna tawh, gamtat pha tawh nungta ding cih pen Pasian deihna hi. Midang lai-a Pasian deih dan hi leh pen bang hiam cih leh, biakbiakna hi. Ciang a hih munah bang hiam cih leh, Pasian deih banga sem ding cih in ah, ei tuni-in ah Pasian deih banga a sem, ei Pasian deihna banga i nasep cih mah ni, nang in na nasepna, nang in na hihna pen Pasian deihna ahi ding pen thupi hi. Gentehna bangin ah nang pen kham thei, zang thei na tua pen Pasian i deih hi lo ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, Pasian i a deih khat om hi cih khat pen hi in ah, sianthona pen kisam lo hi, kisam lo hi cih pen pawlkhat bek gen thei hang. Sianthona pen a kisam, sianthona tawh pen gupna kingah lo bel hi mah in ah hiang, siangtho ding pen eima tavuan hi cih khat maw. Tua khat hi in ah ciang a, gen bang hiam cih leh, na khat ama Pasian adinga i sepna khat maw, Pasian adinga hoihtak i sepna khat pen Pasian bang hiam cih leh, na khempeuh a hoih lamin ci in ah, bangci dia, en ama na sem phot ding in ah, hoihtak a en sem ding in ah, tua pen bangci mai dia, mite in bangzah tan hong thupi kik in ah, hong ngaihsutsak kei phial zongin ah, ci mai ni in ah, mite deih bangin ah a piang kei phial zongin ah, Pasian pen a hoih lam a hong geelsak ding hi cih pen i phawk tawntung ding. Pasian ah pen na khempeuh pen a hoih lam a hong geelsak ding in ah, tua a hoih lam a hong geelsak ding in ah khempeuh pen Pasian ah ei adinga hong hisak ngiat, mate ei thu mite adingin ah hong sepsak ngiat hi. Tua ama i a tapa hong it, a hong itna hong lakkhiatna tapa i upna nak kha le maw, i upna nak le pen bang hiam cih leh, ama itna en zong ngah kha, Pasian itna pen en ngah kha. Pasian it hong piakkhiat a tapa Jesu Khazih i upna kha le pen, Jesu Khazih umpa tapa i sanna kha le pen bang hiam cih leh, Pasian itna pen kingah ngiat hi cih pen gen nuam ing. Pasian itna pen kingahna pen bang hiam cih leh, i gamtat ding zia, i om ding zia zong a kipan pen hong hilh thei hi. Khatvei ciang pen i gamtat ding i om ding zong pen hong hilh lo thei hi. Tua hi ciang pen i nuntakna sung bang hiam cih leh, ama deihna bang a sem eite in ah bang hiam cih leh, midang ciang ah tu hun a na dinmun tawh a kituak kei phial zongin ah, midang ciang Pasian ah a hoih lam pen, ama i deihna, ama i hong sawlna thu teng ama in a hoih lam in ah a geelsak kik ding hi, a hoih lam a piang ding hi. Bang hiam cih leh, Pasian in ah tua pen ama tavuan hi a, en pen ama adinga i tavuan pen ci, ama thugen ahi zongin ah gamtat pha, gamtat theihna, ciang a mite adinga a pha, a lim pha bawl theihna pen tua zong pen ama nasepna khat mah ahi manin ah, i nuntakna, ka nuntakna bang hiam cih leh, Pasian ah ama deih banga i gamtat thei a, ama deih banga i hih theihna nak kha le pen, Pasian ah pen ei ading mailam ading pen bang hiam cih leh, a hoih penpen ah a geelsak ding hi cih pen i gen nuam hi. Tua man mah cih leh, a hoih banga a piangsak thei pen Pasian ahi manin ah, a nuntakna, ka nuntakna pen Pasian ah a hoih lam ah a geelsak ding hi, lung patau ken cih pen gen nuam ing ei. Lungdam.